Danttuwaassi huuphe yohoy nagaraa genttiya shemppiya aacokko. Ezggi siyana mala Xoossaa sunttan shoobbays. Ba ayfiyan de'iya tuussa keena balaa genttiyaara, ba ishaa ayfiyan de'iya suulla mala nagaraa malaatiyaara, alleeqa maayiyoogan malata beettiyaara, ashuwan puulattada ayyaanan gilqqidaara, ashuwan puulattada ayyaanan gilqqidaara. Balan kunddaychchaas gaada hidootaa qanxxiyaara, ba balaassi hassayada afuxxa yeekkennaara, otoruwan kumada meezedan de'iyaara, kunddettaa naagiya ba morkkiya ufayssiyaara, kunddettaa naagiya ba morkkiya ufayssiyaara. Asa sinttan puulatta beettiyaara, xumaa go'ettada nagaraa oottiyaara, Xoossaa ayfee soho ubban de'iyoogaa hassayennaara, al''o waagan wozidaagaa ba Xoossaa dogidaara, al''o waagan wozidaagaa ba Xoossaa dogidaara. Xayuwaassi efiya aaho ogiyan manddariyaara, coo mela siiqidaagaa dogada maaddennabaassi daro waagaa qanxxiyaara, Xoossaa azazuwaa naagiyaageeta eeyyadan qoodiyaara, asaa woriyaageetussi pirddaa immiyaara, marppiyaaninne kininiyan ba son cora asaa woriyaara, marppiyaaninne kininiyan ba son cora asaa woriyaara. Xoossay ayfissidoogaa ba kushiyan laaliyaara, zammaanaban go'ettada azazuwaa menttiyaara, pacay metoy oyqqiyoode Xoossaakko yeekkiyaara, paccaagee kumiyoode alamiyaakko woxxiyaara, kunttaagaa galatennan kumaagaa laaliyaara, baanasaa aggada de'ennasan alleeqiyaara, baanasaa aggada de'ennasan alleeqiyaara. Nu balaa hassayidi nuuni yeekkanaattan, Xoossawu nuna maara neekko simmanaattan, nu yuushuwan dooddida xalahee ufayttennaattan, ne aawatettan ammanidi naatettaa eranaattan, ne aawatettan ammanidi naatettaa eranaattan. Xoossaakko simmana paaxana nagaraa, bantta balaa ammanidi Xoossaakko simmaageeti cora. Hanqqoy haakkin maarotay kumoogaakko, nu balaa nu mooruwaa xeellennan nuna siiqiyaagaakko, nu balaa nu mooruwaa xeellennan nuna siiqiyaagaakko. Ne yuussaa galla Xoossoo nuna qoppa, nu balaa nu mooruwaara nuna aggaagoppa. Arbba galla kaqettaagaa ushachcha baggaani ba layttaa wurssaagaa bala oosuwaani gannatiyaa gelissaagoo ne maarotaa daruwaani, gannatiyaa gelissaagoo ne maarotaa daruwaani. Geeshsha Hawwaariyaa Pheexiroosaagaadan paaxana nu balaa ashkketettan, aawatettaa siiquwaa hassayi qoppana, balaa genttidi meliyoogaappe paaxidi aacana, balaa genttidi meliyoogaappe paaxidi aacana. Xoossaappe shaakkanawu nuna balettiyaabata, ha sa'an aadhdhiyaabata, wontto borissiyaabata, ubbaakka aggiigoos, asa alleeqissiyaabata, ashuwan anqqarssidi ayyaanan gilqqissiyaabata, ashuwan anqqarssidi ayyaanan gilqqissiyaabata. Balasan beettikkonne daro wodiyaa keehippe daro Xoossaa maarotay, maarotettaa siiqoy baynnaagee zaway kokay nuna haaristtenne meli xayennaadan a aaro kehatettay, nuna haaristtenne meli xayennaadan a aaro kehatettay. Koyiiddi yiidaagaa aggidi harasaa beennaattan, al''o waagan wozaagoo nuuni hassayanaattan, qommo soo de'uwaassi gittaa minttanaattan, geeshshatu gutaraakko nuuni manddaranaattan, geeshshatu gutaraakko nuuni manddaranaattan. Nagaraa paaxana genttennan wurssidi, Xoossay azazoogaatto qeesetukko shiiqidi, maarotaa ekkana ashkketettan shiiqidi, kawotaa laattana geeshshatuura qoodettidi, kawotaa laattana geeshshatuura qoodettidi. Nagaraa paaxana genttennan wurssidi, Xoossay azazoogaatto qeesetukko shiiqidi, maarotaa ekkana ashkketettan gididi, kawotaa laattana geeshshatuura qoodettidi, kawotaa laattana geeshshatuura qoodettidi. ወስብሐት ለእግዚአብሔር።